Борын-борын-борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәле ҡоро ер, барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Унда булған ти борын, Йәнбирҙе тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙа бында килеүен, атта сәйер һыуы. Ҡайҙа тороп ҡалыуын, үҙҙәре дә онотҡан ти. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора-бара бул икәү, ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған улыһы, Урал булған кесеһе. Бөтә кеше күрмәйсе, тик йәшәгән дүртеһе. Донъя маҙар йыймаған, ҡашыҡ аяҡ тотмаған. Ҡаҙан асып ут яғып, улар донъя көтмәгән. Ауырыу һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Тик барлыҡ нәмә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарға ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған. Менәренә арыҫланды, балығына суртанды. Ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы, ҡан һурырға һөлөктө, ул иштәрен ясаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, бара тора шул ерҙә йола булып киткәнме. Яртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә. Ирле бисәле икәүһе башын сайнап ашаған. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға. Бүтән һанын ташлаған. Яртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек ҡорғасы булһа. Ирле бисәле икәүһе йөрәгене һайлаған. Үлән емшәр йән тотҡан, ҡара һөлөк ҡаҙаған. Һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын ясаған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы. Баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡанысыуҙан. Уландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫәһен көн үҫеп, балалары иҙ белеп. Шүлгәненә 12, Уралына 10, береһе арыҫлан менән тип, береһе шоңҡар сөәм тип. Маҙаһына тейгән һуң, ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ. Тешәр сағығыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ни ҡушһам эшләгеҙ. Күнегергә һабайға, ана болан менегеҙ. Сыйырсыҡтың тубына Яғылбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһағағыҙ уйында, ана аҡһыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырып, ҡандан ауыҙҙа артығыҙ. Тип тағы ла быларға йола өйрәтеп ҡуйған ти. Ҡан эсеүҙән балаларын тағы бер ҡат тыйған ти. Берҙән бер көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау-ауларға киткәндә, Шүлгән Урал икәүләп, торлаҡта аулаҡ ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан һуңласҡанда, Шүлгән уйлап торғанда, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, эсә күрмәҫ тиһә лә. Шүлгән Уралны димләп, ул шулай тип әйткән ти. Йәнде ҡойоп һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һыуһағанда ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа. Атамдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡайғырып, аяҡ-ҡулын талдырып, беҙҙә өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡта асайыҡ, һәр беренән аҙ-аҙлап берәй тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек.